Upin dan Ipin sedang berjalan sambil melalui depan rumah Atok. Upin dan Ipin melihat Atok sedang mengutip telur dari reban ayam. Upin dan Ipin pun mahu menakutkan Atok dari belakang. Upin dan Ipin berjaya menakutkan Atok. Atok nyaris kehilangan semua telur yang dikutip dari reban. Kemudian, Atok menyuruh Upin dan Ipin menolongnya mengutip telur dari reban. Upin mengutip telur dari reban, kemudian Ipin meletakkan telur ke dalam bakul. Sambil itu, Atok sedang mengait jambu air dari pokok di rumahnya. Apabila Upin memberitahu Ipin bahwa semua telur telah dikutip dari reban, tiba-tiba Upin ternampak kilauan datang dari sebiji telur di reban. Upin pun mengeluarkan telur itu dari reban. Upin dan Ipin terpesona dengan telur yang berwarna gangsa dan bersinar-sinar itu. Upin dan Ipin pun membawa telur itu kepada Atok sambil bertanya kepada Atok, tetapi Atok tidak memandang pun kepada telur tersebut sambil berkata itu adalah telur ayam. Atok juga memberitahu bahwa jika Upin dan Ipin nak telur itu, mereka boleh ambil telur itu. Upin dan Ipin pun mengambil telur itu. Dari jauh, terdapat seekor makhluk yang sedang memerhati telur itu. Semasa Upin dan Ipin sedang tidur, tiba-tiba Upin ternampak seekor makhluk yang menakutkan berada di dalam bilik Upin dan Ipin. Upin pun menjerit ketakutan. Jeritan Upin turut menyebabkan Ipin terbangun. Maka Upin dan Ipin pun sama-sama menjerit ketakutan dan bersembunyi di bawah selimut. Tiba-tiba, lampu bilik terbuka, kemudian selimut Upin dan Ipin pun ditarik. Sambil itu Kak Ros juga memukul buntut Upin dan Ipin untuk mendiamkan Upin dan Ipin. Rupa-rupanya Kak Ros telah terbangun dan masuk ke bilik Upin dan Ipin untuk menyuruh mereka senyap dan kembali tidur. Kak Ros marah karena jeritan Upin dan Ipin boleh mengejutkan Opah dari tidur. Nasib baik Opah masih sedang tidur dengan nyenyak sekali. Di pondok permainan, Mei Mei sedang masak-masak untuk Jarjit, Mel dan Zul. Upin dan Ipin pun datang bertemu kawan-kawan sambil membawa telur tersebut. Kawan-kawan juga terpesona dengan telur yang bersinar-sinar itu. Zul memberitahu bahwa neneknya berkata telur yang bersinar-sinar itu adalah telur dinosaur. Kawan-kawan pun takut dan terkejut. Upin dan Ipin pun memberitahu kawan-kawan bahwa mereka ternampak dinosaur semalam. Semasa Zul berdiri di sebelah Jarjit, Jarjit secara tidak sengaja terlanggar tangan Zul, maka terlepaslah telur itu dari tangan Zul. Semua orang berusaha untuk menangkap telur tersebut tetapi tidak berjaya. Nasib baik telur itu terlanggar perut Ehsan. Kemudian, Fizi berjaya mengangkat telur tersebut menggunakan tangannya. Ehsan dan Fizi juga terpesona dengan kecantikan telur itu. Upin dan Ipin membawa telur itu pulang ke rumah sambil mencari Opah. Opah tidak berada di ruang tamu maupun di biliknya. Kemudian, semasa Upin dan Ipin sampai ke dapur, Kak Ros sedang memujuk Opah yang sedang menangis. Opah pun memberitahu bahwa Opah menangis karena kebunnya sudah rusak. Kak Ros pun menyuruh Upin dan Ipin pergi melihat sendiri kerusakan yang berlaku pada kebun Opah. Upin dan Ipin terkejut dengan kemusnahan pada kebun Opah. Ipin mengisyaki dinosaur semalam yang merosakkan kebun Opah. Ipin terjumpa bulu yang aneh di kebun Opah. Kemudian, Upin dan Ipin membawa bulu tersebut sambil memberitahu Opah dan Kak Ros bahwa dinosaur yang merosakkan kebun Opah. Opah dan Kak Ros pun terkejut dengan kenyataan Upin dan Ipin. Upin dan Ipin pun menyelongkar semua buku yang mempunyai dinosaur agar dapat mengetahui dinosaur mana yang memiliki bulu aneh yang mereka jumpa dari kebun Opah. Kak Ros pun memberitahu bahwa zaman sekarang tidak ada dinosaur. Upin dan Ipin pun pergi mencari Atok. Atok sedang memeriksa setiap biji jambu air. Semua jambu air yang Atok periksa, hampir semua dah rusak. Atok pun sedih. Upin dan Ipin pun memberi Atok tengok bulu dan telur itu. Atok pun memberitahu bahwa Atok tidak pernah melihat bulu maupun telur itu.